Lamsago Durdosan Tripura night tongnai hastini joto takute bukuk sono tirini chini berekiri pandawo norokni logo tongo angrogo sengtini hastini judakok naithokok kereng sasuk tei hapung Dumboor bereki thayo berna bagai seng tabuk tiareng lajak te lamr lajak Dumboor tei hapung berekiri agulini simi 120 km haksalo tongo gaphari seng ojarawo nogo asuk tutino Dumboorni a naithomong berekiri thaino angbai baksa bereneleana Agartala simi lamrowinai seng tabuk Udaipur Amorpurongoi ojaro seng phaisabeka teisam mairang amchayo norok nugum hana ojagao yangte lama tongo thangmani te yangte bo tongo yangte hingkang norok joton barite ngai tirthomukti bo o Dumboor berekiri thayo norok thangai manai ga yangte hingkang kai seng gonda sorate ngai narikol kunjo hekaba seng Dumboorni a berekiri thai thangmanai ga tabuk seng o yangte yan je suja tongmani lama tuino gonda sorate ngai seng Dumbooro berekiri tong thangsobinai Agulini simi keduk jaromoi malkhungkawi phaimani yagulo chung ojaro phaisokpaika Dumboorni a berekiri narikra tui hapungo norok nogui mankna ojaro katalke snamai tisajak o naithotok jaijor tei oroni naithotok habar awar sip nobar tei kwbangma naithotok rok lukoni bwkhano kchangrani bagai omo beleno kaisa naithotok tei tongthotok thai ga phaidi ojaro chung Dumboorni tei bo kwbangma o narikal kunjoni naithok thairogo chung berenai liano tei juda juda berena phane lukorogo bo kok salaiano
Dumboorni o narikra tui hapongni naithongmolo tabuk o gana ginini borok simbiya hasteni haksalni kabangma lukurokno o Dumboorni naithokmong naithotok habar oroni naithotok tui sipsabno borok nan pesung lukurbai koksan chaitoklaino or kamo berepano lamsabo bilano tini bahai matongka Dumboor narikra tui hapongo berna phaine bahai rok matongka Ani to first time experience ngangke belai nai thoka o jaga mane overall na bebong no setup ba overall sana thaka belai rosaka te ni once mungte bahai matongte o Dumboor je berekir thaino tebo omai khlake chawano lukurok ni bagai tam once muni tebo tamini chanai ani to first experience ang abukun ase expectation karido actually ani bagai ngake beyond expectation jengi thanga angke teb so tongja ge thanga so in future te bobons like haina ningang ke to an expectation as kari bangkon sai manglak but yes ngjaka ngaram nangjaka ni sinemu ge sal an bumung risha de burma yang te khorjan sar tong jong boy salen sar pilen rok tini biang ni phaimani team de phaimani sajung de phaimani bai phaimani abni ke sai khan chang hangkai actually Bisramganj DBS Don Bosco School ni phaimani chini charai rokno oro borongno educational tour ni hisabai tu hai phaimani borongno tini hangkai belaino kaham no matong kha sok pai tini angbo wasipan sok pai ako or jaga o tini phainuk phaine jaga to kaham no matong kha chini especially Tripura ni je tourism ni hisabai seng amno tebo kaham ke tlang thang mang kha hangke belaino chanai chini economy boost tangnai bororo goro gana gini ni employment manai hangke abo tebo ham ha ke continue khai thang mang hangke belaino chanai abo nang ma kha khau Dumboor tui hapong tabok lukurok ni kha helengnani kha kasangma manani o tongthai hain bagai salbromno lukurok gana ni ungthong haksel ni ungthong sal korean kabangma borok beran phayo o jarao chung kabangma borok bai kok sanchai tagono batagade norok biang ni sagadi pila sengkha Bisramganj ni na ke tini da pila or beran phai tini no first time chang coconut island of berna phai mani tini first time beran phai mani bahai matongka Dumboor beran phai bahai matong sa or phai chang oneng tong thokja kha or ni environment jene chatong mani on bebang mane kaisa calm feeling bo haike tam sasinai kasang hai ni tong khata yang tebo khorda tongo bor koma pal singlena pila ni sirim sagari kisa Ani mong Dipika Tripura ang Bisramganj ni. nangka tini da pila phai na sakang boda phaija Ang pula phaijama ni second time. bahai matongka pila phaipro bahai tau phaipro bahai Dumboor ni je snamjak na to kis namti samaro bahai matongka Ang pula phaipro tomote hai set rock kare happen tabuk phai kisa chen sing khakade tab tong thoka. oro phaine kabangma lukurok salbromno koroya choya brum brum borok phai tongo chung chai tokono tebo juda juda thaini berna phaine rok borok bai chung kok sanani chai tokano haste hapangni berekiri bedekni phasingtei jepro o Dumboorni tui hapong
narikra tui hapungno tebo kaham kai snamiti sajaka aprun simi hasini juda juda haksalni borokno o berekhiri thayo berena cheng phaikate kabangma borokno bere phayo han bagai berekhiri bedakni lowa jung bai lukorokni hamkrani bagine kabangma oro juda juda sepsap snamjaka nor nugimankhna ani ungklogo te ani ganao naithoto kabangma nokrok snamjaka haksalni borok phayo oro lengla phaimanani horrogoro tonginai tongmanani chaimanani kabangma sepsap snamjaka hani bagai kabangma lukorok nortego bere phedi omaike singoro bere phaimanai Ani mung Sanjay Jamatia, Ompini, to tini oro narikal kunjo, hai kaba berai kiri kaisa jaga, o jaga naina phayo, belai khatong thokha, to obo hai khenu, hasteo bises khlai tourism ni jaga thairona tei bus namkha hongkai tei bunai thokna, and jeng abo buwan sogo o jaga o naina serengna onek kisu tongo, to sini jara kami amchai tongnai rok. Borokbo o jaga naifina nango haisi ang kesau. Ani bung sukhendo koloi. tini da puila phai sengrokbo da berna phaija oro Ang phaimani tini puila phaio. Khana mala khana kagin chimini tobo tini puila phai emon bhabe nokha Tripura hasteo hoyto o bhai tai tongthotok jaga naithotok jaga kuno jaga korei na hanai ang jotonon kobokna mucho je o bhai nariko kunjo joton phaidi মানে চিনি তোমা হানে টুরিজম স্পট যতন ফাইদি এবং নাই ফাইদি নাইখাই বখা বুকাইসা এমন শান্তি মানো Omo ongkha yang tirthamuktei phaimani lama jefur chung Omorpur lai teisa mairang amche sabai norokno phunukmani chung gonda teisa amche te phaika jefur chung yaksi bukhakte lama te phaikang chung joton bari ngai tirthamugo phaimano tirthamungni simi yango rungbai kete 45 minute hai rung kawai phaimani yagulo chung o lama te chung o Dumboor narikra te hapungo chung sabai mano no tomuno rung kanani muchuk tongke ba rung kanana hamjak tongke norok joton barite phaimani yagulo tirthamugo nokhrine aru nismi rung nawi norok yang teke teite rung bai oro bere phaimano yang puilan rok biangni phaigak se saradi जों फाइका करबुकनि korbok करबुक आरडी ब्लकनि आन्दार गुलमनि पारा nrok tin de fast phaina age rok bode phaijak आगे गो फाइजा प्राय 7 बছर सिगांरक फाइजा वाइसा गे फाइजा आपु बेराय नाय फाइजा वाइसा agi go berei yang sebahim phade
agi ko je nung bere na phimani rok ma kabang ma bosas kang to nung phaikya kaisipu ko bumahai tongmani tabok bumahai poriborton slaijaka ni moko bumahai nung आगे को जों जे फाइव को आपको सुदु यानी नुका गार्ड छिनी के आरो yang आसो ब्रिज तक क्रिखो रिसेंट जोंगो ब्रिज के आपको जस्ट इ हाड्रो क्रिखो नगरो क्रिखो जस्ट नारगिया फां के इरे न खुंने खुंताम आसो आरो बबाहाय रok परिबर्तन खायखां खायबा जोंङो सुजुग सुबिदा स्नांगा का जानाय जे बेरना फाइनारनि बागै बमहाय अनसमनि आं जोंगो जिनि ताबक जे हापां सरकार जे ताबक तंनाय ब्रंना आं आनि हयते के कयमं बा जिनि सारा त्रिपुरा बासिनि हयते के कयमं जाते जिनि टूरिज्म प्लेस न इनारकेल कुंज न जाते देश विदेश सेपारेट के गई शिरनानि अंथों आरो माने जेबाबे ताबक जे चाइतक तो माने सुबिदा है कि आरो चाइतक हंके जिनि बागै समस्त त्रिपुरा बासिन बागै हामनाय Aunque nai tongnai takuti buksong jeng agolini simi chenggei hasteni kaisa susuk tei hapong narika tei hapongo bere family yagulo kebangma oroni naithotok bufang wafang habar tei kebangma teini naithongmong awaro jongnorokno bere phunuka hasteni kebangma thaini lukorok je bere na phaini rok dumboro kasang ke khano lenglamung nambage phaini rok baisang kok salaika o bere khiri thairok tabuk je snamiti sajakmani abo amchani lukorokni bagai hamkresmiya hastini rang thongnobo keraki tisao hastino teibo kujuk thayo kasoi tlanani bagai phandum sao haini bagai nai tonai khapangni takuti bukusong hastini joto lukorok jong o hastini kereng sasuk tei habong bere khiri thayo jong teibo phaileno bere phaileno omo kukubino bakhano helengrnani kha kasangnani tong thoknani awkaisa beno thai kaham haini bagai jotono phaidi jotono bere phaidi kobuni jorao tebo kobuni pana tufai noni baskang phapeni kokasare tin bagai orno kholopsiwano jotono hambai jongbai manjoi tomani bagai khulumka